we know. We know. Da we da da da. Da da da. Woo. Woo. Am da da san da. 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 We da. We know. Da we da da da. Da da da. Sen kolan da şapon. Da. Be we da. Da we da da da. Apa kita siap? Siapa? Da. Da. We da. Da we da da da. Apa kita boleh boleh dan? We go. We down. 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 Down.